Ercan Usta bugün ne yapıyorsun? Evet, bugün tamponumuzu tekrar yerine monte edeceğiz. Evet, sökmüştük. Tabii sensörleri dahil ve tabii arka kapı sinekliğimiz, böyle bir sineklik vardı, sürgülü, onu da söktüm ve böyle bir yani sürgülü kapıda olduğu gibi bir sineklik taktık. Onun normal montajını yapacağız. Tam montajını yapmadım, böyle montaj, burada parçalar yaptım. O parçaları monte edeceğiz ve e, sinekten muhafaza edeceğiz içerisini. Bir de tamam, pekimizde, havalandırmamızda sineklik yok. Yaz günlerinde zorlanıyoruz. Açık bıraktığımızda içeri sinek giriyor. Onun da sinekliklerini böyle diktirdim. Tekrar oraya mıknatıslarla monte edeceğim. Oranın ayırdığını çekeriz. Evet. Hadi bakalım, başlıyoruz. Yapalım.